Testing, testing. Chelechang a Kelson Rechemang. El ngii a number 13, a first batter er kid. Ngka kid a head coach er tir el high five er tir e kede mocha omuchel a game er kid. A second batter a Paipen, el ngii a number 6, e ousekool el catcher. Ngii a ongeru el batter er kid. Kelsong el Ngirarois Rechemang, el number 4. A second baseman, kome. Ng domes er a pitcher e ng practice el few seconds, e kede mo omuchel a first batter er kid el Ngirarois el number 13, el ousekool el second baseman er a Team Palau. Kmal meseked, kmal mesaul a president el mlo sebechel el mei, Surangel Whipps Junior el mle mes er a game, a former delegate, Toto Tellei. Okay. Tia kid el mocha omuchel e kede omes er a Ngirarois Rechemang el mocha er a plate. E kmal mesaul a Senator Inabo el sponsor tia el game er chelecha el 1:30. Kid a Kelson Ngirarois Rois Rechemang, el mla mo er a plate. Number, ng ousekool second baseman, el number 13 a uniform er ngii. Ball, kid a kot el two el mla mong e ball. Oh, one ball, zero strike. Okay, 2 ball, 0 strike, Urai. Kmal ungil a osengel a Ois. Okay. Strike. 2 balls, 1 strike. Ois Rechemang el number 13, el ousekool el second baseman er kid. A Team Palau a guest, e a Guam a home team. Nice hit el mo er a shortstop, e ng coming. And the safe. Safe. Ilebedii el mo er a shortstop, e ng tomir, me a Ois a mlo safe er a first base. Chelecha kede mechar a ongerung el batter, Pipen. O, coming catcher. Catcher, a number 6. E kmal mesaul a Senator Inabo el sponsor tia el game er chelecha el delongelel a Team Palau me a Guam. Millasmak a pitcher el omkoad er a first base, e diak el sebechel. Pipen. Strike. Pipen a nguu a first strike er ngii, a Ois a ngar er a first base, ilebedii el mo er a shortstop, e ng tomir me ng mlo safe er a first base, e chelechang me ng ngelebed ngka el ongeru el batter, el Pipen. Pipen Mitsur. E ngke kid el Lulmet Abid, se mla er a catch, me a Ois a mla mo er a second base. A ngosechekl el mo er a second base. E orrenges el number 2 el batter er kid el Mitsur. A sipir er ngii me ng mlo er a first base, e ngka Ray Rumong, el number 17, el mla mengelebed. Ngka a ongedei el batter. E ngii el Mister Rumong a ousekool el right field. I mean, left field, komeng. Komeng, ng ketengek el announcer e kede ngar er ngii a chad el dulngii er ngii e kora mlo diak el mei me ng kom kmal di ousubes er ngak. Okay. Number 17 up on deck, Mister Ray Rumong. Ousekool left field. E number 17, di osisiu a number er ngii me a Shohei Ohtani. Ngka kuk Shohei Ohtani er a Belau. Meduch el pitch e mengelebed e. A domes e a Ois a ngar er a second base, a Pipen a ngar er a first, e a Ray a up on deck. E ngii a Ray el mengetmokl er ngii el mo mengelebed. Oi, kilong obet a Ray el mlo er a two. Kmal mesaul a Senator Inabo el sponsor tia el game er chelecha el afternoon er a delongelel a Team Palau me a Team Guam. 0-0 a score, 1 ball, 0 strike. E a Ray a up on deck. Ray a mengelebed er chelechang. Ngar er ngii a chad er a first me a second. 2 balls. Mister Bong a mla mo 2 balls. Ois a ngar er a second base, e a Pipen a ngar er a first base. 2 balls, 0 strike, e 0 out. E kede ngar er a first inning. Kmal meseked a Kesecheach. A pitcher a ulemekoad er a second, e kmal mlo ungil el medir a second base, a out a Ois, mlo last el steal. E mlo diak el sebechel, e pitcher a di ngiluu el mesa second base e te out er ngii. Good play. Okay, Ray Rumong a di mle el number 17 el ousekool el left field. Second base. E a Ray Rumong a mla me a 3 balls, 0 strike, e 1 out. Team Palau. Guam a home team, e a Belau a guest. E head coach er tir, Metuchel, el msa sign a Ray Rumong. Me a ungil tia el game, e kmal meseked a stadium. Me a 4 balls, 0 strike, na El mengelebed a Mister Inao. Number 22. Outside ball. Jeter Inao. Jeter Inao a mengelebed er chelechang. Nice hit el mo er a shortstop, ng mla medid. Melemolem el ngar er ngii a chad er a second base me a first base. Two out. Two out, e dirk first inning. Ngka kid a Patrick Martin el bai mermang, me ng mo sebechel el announcer, ngka me a keteketang el announcer, me ng kmal mesaul el ngar er a wheelchair e ng announce a game el obengked. Two balls, one strike, and two outs. Man on second and first base. Second base and out. Out. Belau a mo field, e a Guam a mo mengelebed. Me a uaisei e mla mo three men out, e last a Guam a kuk me mengelebed, e a Belau a mo. E ngka kid a Patrick Martin Junior, ng aikid ngike el announcer el dulngii er ngii, me ng kuk mo bekib er chelecha el game el mo kebesengei. Me a lenguu el ngike el mo mengelebed er a team er a Guam. Number 14 in uniform. Shortstop, 14 in uniform. Terlahi, the shortstop. Tia el team er a Guam a mesengit tia el nice, mera Belau, er a Terlahi, shortstop er a team er a Guam. A mound er a team er a Belau, O'Neil Yoba. That's Jen? That's O'Neil's brother, yeah, the pitcher. What's his name now? Ua hotel week a kale. Traffic er a Belau. Charles. Yes, yes. Ng kmal blo ktelib el meoud el mei mo subes e di tingii el ngar er a blok me ng saul. And it is O'Neil Yob. Mlo meketeketang el kmo sel mei a Korad, me a sel mei a Korad. Tirke el mekeleod, tirke el team er a Guam, tirke el shortstop el Waifong Terlahi. Fastball inside. Strike. Full count. Full count. El mo er a shortstop er a Guam, el Mister Typhon Terlahi. A very nice pitch, curveball, a little bit outside. Kid a Terlahi, di mera el mo er a first base. E kid a nguu a number 7 in uniform. A number 7. Halik, iwi mo mle se tak, iwi a ngak a mo mdenterir el rokui. E kom ba. So number 7 in uniform. Ricardo Leon Guerrero, the second baseman. E a sel moreng sel a kleb er a radio er a PWFM, Echo Paradise. Me a Palau Wave on YouTube. Sebechir el mo er kid omes, di sel lorael el mong, e kid el announcer a belongel, e kid a score er kid a ta el blok. E kid a nguu se kid el mike e ng ulemechiit er tiang, me sel kuk ngii a delonges er ngii el tia el kurand, e plus el mo er kemiu el ngar er a kebliil. Me se kom kmal frustrated a rengar er a outside, me a rengar er a aika el 16 states, e kede di mo message el mei el oker me se ng, when are you guys gonna live? E kid el mla olbedii, mla mo er a right field. Here's the opposite field. Leon Guerrero. Ungil a olbedii el buik, e ngke, me kede el sebechel olbedii el mo er a right, sebechel olbedii el mo er a left. Kmal di ulutaut er ngii. Ngka el pitch er kid er a Oni Liob. Ngka a dirrek el pitch er a UOG Trident, se Guam. Dirrek el pitch er a Oni. So Nolan Cruz, the first baseman, is number 31 in uniform. E kom sisiich el mo el mei, like I said, tirka a mla mo eim el rak el omais el mei el buik. Hit by pitch. Kid a ngar er a bottom er a first inning. E mla mo full base, e diak a out. E ngak a mla er ngii a start a game er a since 1997. Ia, kmal dirrek el mlo surprise e ng kmo, Jennifer. So I ever called me el me announce aika el game, e kora tir el rubak aika a mle call er a. And I have two Palau, I have two sports page on FB, Palau Sports Media, Palau Major League Baseball. Aika a page er ngak, aika el mlo merek el Belau Games, a kulab a rengalek er a high school el live aika el game. But nobody ever called me for this live game. Ng ngar er ngii a ngalek er a number 5 in uniform, playing third baseman Austin Tautau. Well, sel bo er a Bedouins. Bo sel bo er a mei me a Senator Sandoi. One, 13, two, four, six, 14, one. That was a really bad, bad, bad throw by the first baseman, Team Belau. First baseman. First baseman er a Team Belau, Cheater Inaos. It's a very big surprise for me, Cheater Inaos. Cheater Inaos is still maybe like 3 years of age, but everybody makes error. Well, klou a rengmiu me a miss a game. E kid a mo er a one in uniform. John Sala Junior, number 9 in uniform for team. You know, in baseball, aike kid, aike el mo uchul a score. Di kirel a team er a Belau el 11. But it's still early in the game, seven inning game for this tournament. A little bit high, so two balls and no strikes for Chan Salas Junior. Ngak se kora miak mesa legislator er kemam er a Ngerbedel, former All-Star Alonso Moses. Ben Merten mesa former All-Star Felix Francisco. First time. One, 14, two, 14, three, 14, stand up double, three RBI for Chan Salas Junior for Team Guam. That's a really nice hit. Nice hit for Chan Salas Junior. A stand up double, three RBIs. Team er a Guam a mla otuu a klou el teng er a bottom er a first inning. E kid a mo number 34 in uniform. Playing DH, Ethan Yotar. Okay, curveball el mo second base, second base, second base, first base. One down. El runner er a second base, el mo er a third base, so one man out, and on third base, it brings up number 2 in uniform. Playing left fielder, Zachary Munia. Last year, a kot el mo iakiu, el aki er a team er a Airai Aces. El ngar er ngii a belkul el tetel, di chelechang a mla start el mo er ngii a ikel. El a se kid el belkul el tetel, fastball inside, little bit inside, so one ball and one strike. Number 6, slider, change up. El a se kid el chelechang. Change up for one strike. One strike and one ball. El mla sit er ngii a pitcher, O'Neil Lubin, inside, beautiful inside. For two balls and two strikes, one man out, man on third base for batter Zachary Munia, the left fielder. A little bit high for Ng mekngit a count er ngii, I think it's three balls and one strike, right? Fastball and swing and tip and foul. Full on, play el mo er a team Palau er chelechang a kmal kirir el di olbiil el mo er a third, check, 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 er a runner er a Belhom, e tir a mo di er a first. So full count to one man out, man at third base for Zachary Munia. And then ball. So it's okay. It's a possible double play, man at first, man at third base. And being el number 10 in uniform, playing center fielder, Javier Concepcion. Javier Concepcion. Like I said, 3, 4 years, 17 a rekil. E kemanget el buil el kirek el kumes me a lungil el buil el center field er a kbo me chen. Kemanget e left field. E bai merek a dirrek el barbecue el ngar tia el former kabek el ngar er a Koror State. $5 plate. Please give them support. Ak tia el obengkel a Ngirmang, Jennifer, me a Uri, me a tang Ngirmang dirrek el second base. That should be a single, right? Single RBI for Concepcion. Score er ngii a mla mo ngar er a edei el rak el diak betel, eru el rak el diak betel a sahit, ngar er a second base score, well, no, that's good. Se tia el score, 8. 8 and 6. 5, 5, eh? Olbiil, Gold Time All Stars. Mo di er a left field. Beautiful catch by Ray Ramon in left field. Okay, kumes er ngii el week el mla mo er a nine-time Gold Glove er a left field, e ke mle center field, e mla mo er a left field. Di sel dousbech er ngii el ikel game, dousbech el win, e a ngar er a pitch. So, kmal mengelebed er a Guam, 14 in uniform, Waifon Terlaje, the shortstop. Ng ua el bla round a bat er a, ua el bla round a bat. Line up, di tirka el 10, me a line up. So, a fastball outside corner, two strikes, two men out, man on first, man on second for Waifon Terlaje, the shortstop for Team Guam. Already, foul ball in there. Sel Asahi Stadium, Nippon Stadium. Looks like a sold out. Tia el kingall el fill up tia el Nippon Stadium. Out er a Terlaje. US Ambassador Miguel, a ngar tiang el Mister Enrique, President er kid er a beluu er a Belau, Surangel Whipps Junior. Sel kid a ngar er a elementary, ng okiu er a kansok. Kale, President er kid a kiei er a Sirei er a kid a mkial el buik. Tirke el program er a eua er a. Okiu er a kansok. Mle third base er a kansok. $5 me a BBQ, me a kid er a, me a bread er a ngar tia el former Kabek, el tia el mo olengasech er a capital er a Koror State. E te kmal ngar sei er a mechas, e el barbecue el ngar sei, e try el, please, bem support. So, Ngirmang me a Chen, tirka el team er a Belau a ua el di mekekerei el buik. E tirke el, ak kmal di bes el ouchais, tirke kid el ngar er a sel prime time er tir a diak el join, e they will regret er a 100 times. They will for sure. Yeah, but this, tirke el ngar er a prime time, tirke el diak el bel join, el ko mo reng, ko mo regret a bo mo klou el chad e mo mes er a time. Ng ngar er a beluad e lak a mengtechei er a beluu er a Belau. Chelechang ka kid a Joshua Matthew, ka bik er a Ngirmang. Joshua Matthew, number 6 in uniform, number 79 in uniform, playing shortstop. Kal pitcher, former side arm. Meta side arm. Sel sum ka mengelebed er a meta side arm. Dirrek el ua el temellii a ka kid el timing er kau. E kau me a mes er ngii sel ball. E ng kirel di bebil er bab, ng di sel omet, e ng se kid el side arm. E but he brought it two, but little bit outside. One ball and one strike. Sean, school, Sean Ballward. E ngka dirkak a telkib a ngklel el aika el mla merek el eim er a rak el omtechei er a team er a Ngaraard. E me a ungil two, e bita el bit low, e ng olbedii one ball. Me a lmuut el ouchais er tirke kid el ngar er a prime time er tir el mla return. Tia el team er a Guam er a ikel eim el rak el di mle el ulekats. Ikel 4 years el omais er ngii a di mengelebed. But look at them, they're on their prime time, they look really healthy. E kid el dak el omais el mei er a Belau. E tirke el mekor tirka el team er kid er a team Belau. E le ng set se tia a mle graduate er a MHS Cardinals er a last year. E ng ngka kid el bai all-star er a team Belau me a de mera el oureng a sulir a rechad er a team. E me a mechas er kid me a tirke el kuk family er tir el dirrek el oeng er ngii. Kid el rokui el chad er a Belau el oeng er a number 4 in uniform, Seth Seklii. A Seth Seklii a also a base er a team er a And he is the third baseman for Team Palau. So, se mo mle graduate er a last year, about 18 years of age, Jen, right? 17 year senior, so he's 18 years of age, Seth Seklii. Alumni er a MHS Cardinals, Seth Seklii. Se er a kuk er ngii ngka el mo 3 years el ousekool. Se er a kot el ousekool er a PML, e ng ousekool third base er a team er a RBS. Ba, de mes tia el ground e te mle lmuut el repair er ngii, ua liluut el meketii ngka kid el, meketii ngka kid el lmuut el, lmuut el last kid el baras el ua drainage er ngii. Ngka kid el turf er a chelsel. E mla ngii el mo, base on ball. A Seth Seklii a dirrek el product er a Little League er a, aika el mla merek el Little League, a dirrek el last year, di mlo diak a Little League. You know, guess how many years el mlo diak a Little League? 10 plus years el mlo diak a Little League. Dustin Atkinson. Ousekool er a team er a Ngerbeched, e ng dirrek el kot el bo lousekool, e ng ousekool el pitch. Ng dirrek el ungil mekelebed, e ng ua dirrek el bla leturn er ngii, dirrek el mo ousekool a. Ousekool DH. Tirke el ondeng er a kid el Dusty, a Olkeriil Ise, a Olkeriil Ise di ua klou el ngalek, they're junior going senior. E se kuk a 17 a rekil e omtechei er a team Palau e. It's not about win or lose. Di ng omdasu sel rengum el omtechei er a beluu er a Belau. El 17 a rekil. E mo ousekool er a home field er a Belau. What a beautiful finish there. Manager er kid er a team Palau e ng ngar er a Melib Betuel. We all know Melib Betuel. It's all baseball from his mind to the skin to the bone. Wild pitch. Second base. Sel el best el pitch er a Guam. Ng locha ketengel me turn er tia el team er a Guam. E last year a lemei, e ng di el bla kora. I did live er a last year, right? Sean Ballard. Well, Mister Franklin, two balls and no strike, one man out, man on second for pitcher. Number 1. Sports addict. Sports addict. We need to upgrade our media for sports in Palau. One out, man on second base for Song. What a beautiful line drive single from Dusty Etpison. So, ng mla ngais e ng mla ta el teng se ko cut er a first inning. Mister Isei, MHS Cardinal. Florida. Florida. Fabio volunteer yearly tournament er a one team. Volunteer el sei, e ng kid el lousbech er a team. Ng diak el Palau League, me a diak el Palau League. A di mo volunteer el ki mo er ngii. Ng dirrek el Strikes, man at first, one out. Two balls and one strike. O, tia banta. First base. So, it's two men out. Yeah, what is the play? One out, first and banta. I disagree with that play. A bai lak out, e banta er ngii el odureklii el mo scoring base, I agree with that. As soon as one man out, e sacrifice a bunt el mo er a second base, mo er a scoring base, and now it's two out. I disagree with that play. Alii, ng kmal di tekingek a mo. O'Neil. Number 13, uniform. Here the ball to the two-time MVP er a PNB, two-time MVP er a Palau Major League, one-time MVP er a championship er a Palau. Kelson. Tia, di silu el smang, but it's Rechemang. Dirrek el kuk ko de masing a smang el tong. Oh, yes, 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 yes. So many times. Ia, Papani a mle coach er ngii er a team er a Harvest. Dirrek el mla Little League me a Senior League. El mle er a Harvest a mle coach. Tirke el dirrek el mle a, ia. Two balls and two strikes, two men out, a man on second base for Ngirarois Rechemang. Tip, strike out. Okay, we're a home team. Tia beluad, me ng diak el kired el ousekool. Di, you know, it's the schedule, not the schedule. E ua el diak a kora mal, diak a update er ngii er a tournament, me ak dirrek el kmal di ngar er a big disappoint. Of course, ak di ngar er a mo ngar er a wheelchair, e chen a ko me a kirmang. Di ngak a dirrek el veteran, tia, ak mle start a live er a game er a 1997. E dimlak a rumekedong, me dimlak a, and I always do this for my free time. And I have two baseball sports page. But not only message, ng mla diak a live er a, ng mla diak a live er a, ng mla diak a live er a basket, ng mla diak a live er a track, ng mla diak a, man, come on. A mo el so da five, high school, bo. Ia, uriul a sulel a Senator kid er a, Senator Patrick. So, number 7, 2, 1. Man. Kitana. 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 Thank you, Manuel. Oh, beautiful curveball, a little bit low. Tritons. Now we start to Beautiful single for number 31 in uniform, Lauren Cruz. We get a first base. Get on number 5, uniform. Playing third baseman, Austin. 5, uniform, third baseman. Austin Tilton. That's not. One strike. One man out. Ready, pop up on the second base. Whoa, whoa, whoa. Come on, guys. Bring it out. It's up to it. Number 1 in uniform, John Salas Junior, the right fielder. Fastball, a little bit outside, one ball. So it's two out, eh? Here, two out, eh? All right, so, last second base, last second base. Championship a team er a Irrai. National. Man, it's the job. The classic level, it's just stand up double RBI. It's a, yeah, outside fastball, outside. Two balls and a strike. Yeah. 6-1. Number 3. Ethan Kagar. Also 8. What a beautiful slider outside for one strike. So two strikes and two men out. Man on scoring base. Yeah. Ulab a kora pitch count, sei me a scoreboard. Yeah, for a little bit, no. It looks good from here. But yeah, outside low. So two strikes and one ball, two men out. Still man on scoring base for Team Guam. Yeah, Ethan Ugar. Give fastball a little bit high. Curveball, Shortstop a mle, el ua kerreel el ua first base. Shortstop er a team er a Belau, ball er a Res. Di team er a Guam, team er a Talteng, 6 to 1. Ua er a top er a third inning. O, strike out, okay. Palau Nippon Stadium at Masai Baseball Field. E kora sel mo sel team er a Belau, black uniform er tir. That's the first time I seen black. Black uniform er tir. Blue or red. Aika ngilkerong me a ngilkerong a mei. Oi, ngilkerong a rubak er a bita el eanged. Me ak kmal obes. Ila sel Team Palau, so catcher, number 6. It's Mitchell. Yeah, keeper. It's Mitchell. High school, coach er tir, Team Palau. What a beautiful feeling it is. Sidearm pitcher, about side. Two balls and a strike, and one. It's Mitchell. Listen me the name, it's Mitchell. La mesa, ahí de Felix Ventura en la marca del bol. Attention, ahora no, ahora tengo aquí, mal, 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 right. Diga, no sé, el full. Luego la más, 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 mal, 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 todo, side, ya. Side arm, Oscar down the middle, one strike. A little bit outside, base on ball. Palau women fast pitch now. We got a reach. But they want, that's good. Luis Blanco. First, their generation, the most old, so, Ray Romo, team champion, team er a Ngarbet, first champion er a Matinoi. He's got four championship on his belt. You know, I said, what I want more represent. Well, that looks like a balk to me. Second base. Me mei a Hector Efraim a buik er a Ngiwal. Hector Efraim. A little bit outside. E ngii a call er ngii strike. Here it is outside. Ngii a kot el kmeed me a little bit. Long miss for Hambai. Legislator. Single. Very long. So, no out. It's no out. Kid a mo Spencer, you know. 22 years of age. That's a beautiful strike by pitcher Guam, el sidearm. Alameta. Aika el chimak a ngak a kaut, me aika el chimak a mo mle, aika el. Two strikes for Chiri Inao. E ko mis er ngii el diak kmal ungil hit. E ngka el dengchokl er a bita er ngak a Tyson Clay me a Udelei. Er a Iwang. I bet you $5 ng olebed a hit. E tip el foul ball. Ng Chiri Inao a isei, kmal ungil me a pasek la. Ngak a kekerei el buik e ngak a mesa Udelei. Sel mo omdasu a kekerei el buik. Chiri Inao a mle oureor el omtechei er a team Palau, soal first base. No out, a man on first, man on second base. Team Guam a omtechei el betik el mong. Sidearm way outside. That's a ball. Sean Belward, sidearm, a pitcher er a team er a Guam. He looks very young. A dirrek el ngar er a 19 or 20 er a kid. Classic la. Yeah, that's intentionally, that's an intentionally. E Tomir. Ng kora, e a sei a teletelel sel ambai e de ngar er a Belau. A dosuruul el mo er a beluu er a. Yeah, but it looks like intentionally, ng tilemir. Ng di leko me ng te mle er a Guam e te mle call er ngii el double play. E le ng kaill me a level er a Mister Beleku. Sa mini games, sa Pacific mini games, me ng tirka el buik a di tekoi er a Merikel. E mo subes e mla mo tela el eru el rak el chad a kumais el mei. Ng mla bes tiang sengklel kudengei. Ng di ngka Taylor Ngirblekuu, ngka ngelekel a former All-Star, former manager er a team er a RIA, sel Temeliik Ngirblekuu. E kmal mle ousekool a chad a Temeliik el mle second base er a team er a Irrai. Almitilmo is swing and miss. One strike. Ng mla mo kired el upgrade aika el dongu er a media er a beluu er a Belau. Routine ground ball, it's a double play. 6, 4, 3, double play for Team Guam. So, we are the sel close sel top er a third inning. A score a di uaisei 6 to 1. Di klou el ouchais er kemiu, a di tia el team er a Guam el mla mo mais el mei el mla mo 5 years. E dirk ua el bo kats er kid er a sel 5 years. E kid a four kats er kid. Di tia el team er kid er a beluu er a Belau er chelechang a kot el klou el chad er tir a Avery. E tir a di mekekerei el buik. Me ak lmuut el ouchais er kemiu, me se kemiu el ngar sel prime time er kemiu el diak el soak el omes a ngklel, aki mla dedu el tela el rubak e mesaod er kemiu, kom 11 el prime time er kemiu, diak mo omtechei er a beluu er a Belau. You guys will regret er a ngamdemiu el time. Le kom prime time er kemiu e diak mdefend er a home court. What a shame. So, a de mo er a bottom er a third inning. Still, e dirk melemolem el mei er kid a team er a beluu er a Belau, O'Neil Yob, from UOG Tritons. Me a di ngar er a wheelchair me se kora el mei. E tia el sahel el lmuut el kired el remuul a kid el disability access er ngii el Klose, diak el sebeched el te mei er tia el wheelchair me bedul tiang. Me a ngar er a 15 feet el me tia el ngar er a chad er a media. Disability people a kmal spare, a kmal klou el ngeso el mo kemiu el chad er a kabelment el mo orrenges e mesulang. Diak el ngeso er a crowdfunding, ngeso er aika kid el access. Diak a domes el kmal diak access er a disability people er a Belau. Number 2 uniform er a team er a Guam. A mla olbedii el mo center fielder. Ng center. Clear for out number 1. Olekeriil isei a center fielder er a Team Palau at 16 years of age. What a man, that's awesome. 16 years, e mo ousekool er a Team Palau er a Beluam. E mo ousekool first nine. That's a beautiful feeling. Me ngka el mle er chelechang a ngka el center field, Javier Concepcion. Tirka el ngar er a lulek a mesaod a election er a Australia. El kuk mla soiseb a ngerir aika el game er kemiu el mekar a mle orrenges me a off island. Ng kirel ngike kid el camera me a camera a kuk meleuch er tir me ng bai sorir el bai betuib. So number 10 uniform center fielder, Javier Concepcion. Obedii er a lungil 11, el mo shortstop, el mo shortstop. Save er a first base. One man out, a man at first, e kid a mo number 11 in uniform, Javen Pangelinan. E le ng diak a position er ngii. Ak dirrek el orrenges er tia el announcer a blok aika, kumdasu me ng kirel el liluut el mo adjust. Ng kmal kora orrek, kora, kmal orrenges. Aika me kirel el adjust el lmuut el mo ungil a kelel. Aika sel lluut a rechad er a Siabal e ng kede ungil a kelel. Diak a maintenance er ngii, me a time, kmal diak a dungil el kmo. Shortstop. Second base. One by the first. Very beautiful catch by Cheater in a row. 6, 4, 3, double play for Team Palau. Alicia one run er tia, a second base. E ng scoop er ngii a Cheater in a row el ikel automatic. Beautiful play by Team Palau. 6, 4, 3, double play. E di mo uaisei, tirka el ngeleked er a Team Palau a mlo er a Taiwan el mlo trading. Me a ua tirka kid el beches el buik, ua kid el Joshua Matthew, el ousekool el domes er ngii el uaisei a, they did really good in Taiwan. Te mal talad, e? Chen? Te mal talad. Te domes tir te. Ambassador Taiwan, tia Jessica Lee is here. Thank you so much for all your millions of dollars you help us to maintain our facilities around Palau. Ngka el Jessica Lee a dirrek el a kilem. Aika el mla merek el rak el sel kibel a aike el league er kemam er a PML. Me a all support, e ngak a kmal oureng a sulel a Melibeteduch, a former senator. Ngka kid er a bo lo er a Team Palau. Mo betok a tekoi me a tekoi, e diak el stop el meruul a tekoi, e ak di. Sel belkul a kmo sel heart er kau a belongs to baseball, me kemam saul e manager Melibeteduch. Tirke el ulebel a chicks a ngar er a ikrel a kua fence er a. Tirke el ua Melibeteduch a tia el sei kid el rokui el ousbech a tekoi. Ngka el mle er a classic el buik ngka Mister Edison. Nice, ngike el shortstop el Joshua Matthew. Ngka tela el Belau games e ko a diak blo mle ngelil a chad er a rurt. Ng mla er a skuul er a Merikel e a mdu el kiei. Te tip and foul.